Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymana nê bernameyê mi deyîrbaz Rozerîn Kahraman a. Rozerîn Kahraman, ti xêr ameya, sarî çiman ser ameya. Ser seran, xêr mîyan de bê. Sarê şima. Belê. Belê. Temaşekerdoxê erjayê, Rozerîn Kahraman Xozat ra, yanî Dêrsim ra ya. A heta îşte serranê xo yê 14, 15 serrî dew de ciwîyaya. Cuwa pê bar kerdo şî Xarpêt û Xarpêt ra zî ameya Ewropa. Hendê nizdî 35 serr o Ewropa de ciwîyena, Swêd de ciwîyena. Rozerîn heta nika çar albumî, yanî tena vetî û çend albuman de zî embazanê xo ya pîya, yanî xebitîya, pîya album vetî. Û yew album zî nika hedre kena, nizdî ra vecîyo ez texmîn kena. Înşallah albumê to vecîyo, ma rayna to meyman kirê, ma no album ser o qisey bikerê. Verî ki ma dest bi qiseykirin bikerê, dest bi qalkerdiş bikerê, ez wazena ma yew kilamê to, yew vîdeoyê to goşdarî bikerê û cuwa pê ma dom kenî. Nika yew vîdeo. Şîme, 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 xerîbî ra vecîme, dewanê Dêrsimî anca kewekîme. Şîme, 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 xerîbî ra vecîme, dewanê Dêrsimî anca kewekîme. Şîme, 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 wayê pîya şîme, kowanê Dêrsimî ra xo rê bifetelîme. Şîme, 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 wayê pîya şîme, kowanê Dêrsimî ra xo rê bifetelîme. Şîme, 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 bêrê pîya şîme, emser anca şîme, welat kewekîme. Şîme, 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 bêrê pîya şîme, emser anca şîme, welat kewekîme. Şîme, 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 wayê pîya şîme, kowanê Dêrsimî ra xo rê bifetelîme. Şîme, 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 wayê pîya şîme, kowanê Dêrsimî ra xo rê bifetelîme. fetelîme. Şîme, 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 waye pîya şîme, kohanê Dêrsimî ra xo rê bifetelîme. Şîme, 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 waye pîya şîme, kohanê Dêrsimî ra xo rê bifetelîme. Şîme, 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 waye pîya şîme, kohanê Dêrsimî ra xo rê bifetelîme. Belê, saet weş, yew kilama weş bî, la tabî hesretê welat ana ziwan. Ti na kilam çi wext viraşt, sinî viraşt, qalê kam ê, muzîkê kam o? Ez vana ke dest pê nêkerd, ez wazena silamanê xo yê germ pêro mileto ke na deqe sêrê ma keno, înan rê rusnena silamanê xo yê germ. Sera newê sima rê û pêro miletan rê pîroz bo. Kilamê xo ra ez 2003 de, 2090 de virast bî. Ama 2002 de ma album virast, Ax Welat. Hesret estbî welatî rê, Dêrsim rê. Homa di-hîrê serrî bî. Henî a kilama ma vêca. Belê. Qalê kam ê? Kam niştî? Qal to niştî? Ya, ya, hemen, kilamê min pêro çîrokê xo esto. Îşte, tekst û muzîk pîya yenê. Henî ez qelem nêcena, plan nêkena. Rey ra yeno. Ez man. Ma ê ser qisey kenî. Ma ê ser qisey kenî. Belê, tu hol, tu ard ma vîr, yanî ez bi no vesîle sera newî heme temaşekerdoxan fîraz kena û înşallah serra newî ma pîyerin rê, heme miletan rê, vercî tabî kurdan rê weşîye, azadî û aştî bîyaro. Belê, ma zanî, yanî Dêrsim de cayê muzîk zaf, yanî girîng o, zaf muhîm o. Yanî Dêrsim de saz cînayîş yo çîko ekstra nîyo. Yanî zafê Dêrsimijan saz cîneno. Hancî zî ma pers bikerê tu çi wext dest bi karê muzîk kerdê, çi wext ra tu muzîka mijul bena, yanî tu sinî dest ci kerd? Seke to vat, Dêrsim de her çê de jü tembur, jü hunermend esto yanî. Kilam vatene. Belkî coğrafî, yanî zaf zulum bîyo, zaf ezîyet dîyo miletê ma. Ma kî bê kilaman, bê tembur, bê muzîk xo anî juan. Ez vana ay ra o. Vengê min kî xora sira ke hona tayê vengî hona ma ra bena, a sirê beno. Her keşî hunerê xo esto. Min kî vengê min, hona ez qickek bîya, mekteb de şîne, ez muzîk zaf hes kerdêne. Pêro domanî ar kerdêne, nêvatêne. Ez be jü havalê min, jü layikê bîn estbî. Tena ma kilaman vatêne. Hes kerdêne. Yanî muzîk jîyanê min o. Yanî ez bê muzîk nêşkîna weşî biramî. Henî zaf hes kerdêne. Peydo ma sira ke amayme Xarpît, ez tembur, birayê xo ra tembur dî, girot dest xo, xo bi xo muşya. Peydo şîya konservatuarê Xarpêt de, muzîk konservatuar, mi va note tene bimuşî. Î kî tam muşya, mi sêr kerd, î malimî kî vanê to, gosê to zaf hewl o. To, namê mi vatê Aşiq Veysel. Mi rê vatê to domanan rê bimuse. Ez hona xam a, hona şîya, va to înî domanê şeş asmî amê î havalê mi. Va to înî, peydo ma amayme, ez ama Îsveç. Îsveç de dest pê kerd profesyonel. Îşte to, mi to rê va, jü hunermenda Swêdî estbî. Va jü kilame virazê, ez kena albuma xo. Mi kî a sirê Ax Welat, rêya verên kurmancî. Ez wexta kî welat de bîya, kurmancî ma qe qesê nêkerdêne. Yanî hêşînê pê rê ra, di ama de qesê kenê, yan kî zazakî, ma mi. Ama ma zaf qesey nêkerdin ama sira ke ez ama Îsveç, mi xo bi xo vat ez gere juanê maa xo xo vîra mekerî. Tena jü xeleta aye esta. Eke domanê min beno, yan kî kilaman vana, ebe juanê xo vacerî. Yanî mi xo rê soz da, dest pê kerd, ebe juanê xo. Giranî zazakî, ama kurmancî, tirkî kî gey-gey vana. Belê, ez texmîn kena o hetê şima de, yanî hem kurmancî hem kirmanckî yeno qisey kerdin. Wina nîyo? Ya, ya. Mesela maa min zazakî bî, pîyê min kurmanc, aşîra kurmanc a. Maa min hetê Seyîd Riza, aşîra Seyîd Riza ra. Abasan ya Kalan. Pîyê min Bextiyar. Bextiyar, aşîra Bextiyar en zafî kurmanc. Dewê şima de hem kurmancî hem zazakî amêne qisey kerdin, dew de? Ya, ya, ya. Belê, yanî o tabî hol yo, hol yo çîyo. Yanî orada şima her diyan, her diyan zanî yanî. Sema ma muşayme, ma û pîyê ma tersêne, ma de zaf juan ma qesey nêkerdêne ama ma hêşîyo pê ya piskekîn de. Belê. O gosê ma de mando. Belê. Na, çîko tu va mi rê binê enteresan ame, ez 73 ra nat, yanî Xarpêt manena, yanî nika nimanena tabî. 73 ra heta 84, 85 falan uca de bîya. Nika Almanya de ama wext ku şina, her wext şina Xarpêt. Yanî o wext ma de tenê yo musîkî cemîyetî bi. O zî ez zana cayê yin o ver çî de bi, cayê nizdî Qarajê Hozat de. Yo ca o qijik bi yanî. Tu va konservatuar, Xarpêt de konservatuar bi, konservatuar kamca de bi, unîversîte bi, Halk Eğitim Kurumu bi, ça bi? Halk Eğitim, Eller Çarşısı vanê. Belê, ez zana. Konservatuar, ya. Halk müziği, yanî musîkî konservatuar. Eller Çarşısı der o, tenêna sona Hozat da. Yanî girêdayê unîversîte bi, an girêdayê Halk Eğitim Merkezi bi? Halk Eğitim. Ha, tamam, okey. Na bi. Birayê mi, raver jü birayê mi şîne, ez kî înterese kerdim, mi va ez kî zaf wazen. Aslında ez wastêne, mi birusnêne lê Arif Sağ, ama dûr yo, kam mi rusneno? Arif Sağ İstanbul de bi tabî. Peki. Asmê de ez hol, daha hol bîne ama. Yanî tu zî o wext tirkî vat yanî, şima uca tirkî mutlaqa vat, kilam vat. Ne, dest pê kerd tirkî kî gostêne, ama no Fadîke Madîke înan kî vatêne. Hatta rey min cinit li konservatuar de, jü hevala min kî hetê ma ra amêne kurs, vat, Rozerîn, çay to nîcinena, qedexe o, mi va yî kota bizanê, muzîk o, ez Fadîke cinena, tersêne, vatêne çay cinena, vat, tamam. Yanî rê ra cinitêne juanê ma kî. Tamam. Ma nika yewna yo kilamê to goşdarî bikerê, a kilama ez aye ser ma qisê bikerê. Tamam. Kilama Ax Welat. Ax Dayê. Ax Dayê, belê. Belê, mi na deyrê tu çend ser cuwa ver goşdarî kerdbî. Yanî no muzîk, muzîkî yo deyrê Xarpêt o, Kövengin yollarında, çimeydim göllerinde. Tu na wextigo tu na kilam viraşt, yanî tu a dêr nas kerdenî, tu muzîk giro temamî, bi temamî adapte kerd, yanî tesadufî wina vêja? Ti zana ma Xarpêt de zaf mandîme. Tabî muzîkê Xarpêt her wext ma radyo de, zan de gostene. Belkî oza ra henî serê mi de mando, sira ke mi vat, no ama ci, yanî zê kincan, mordem tayê kilamî sonê tayê muzîkan. Peydo mi va virajî a sire binê de binivîsî, na muzîk herêmê Xarpêtî yo. Yanî ama tekst, vatene ez xo ana juan, hesretê xo, welat, nizam çi. Belê xo va çi alaqay, yanî qalan û tekst û a kilam çin o yanî. Bi tamamî cîya yo yanî. Ya, ya. Tena muzîk. Ya, muzîk tabî, yanî muzîk çi yo, a kilam. Pekî no tür, yanî no qide muzîk, no meqam, yanî mîyan Dêrsim de zî esto, mîyanê, yanî kilamanê ma de zî esto? Tabî esto. Nika Xarpêt, Dêrsim, kulturê ma kuto temîyan. Tena Xarpêt, ez vana belkî o muzîk cumbuş mumbuş ermenîyan ra belkî mando. Ez hên fikir kena. Yanî kulturê ma kuto temîyan, ê ermenîyan, ê ma, ê tirkan, ma Xarpêt, tesîrê Xarpêt, yan kî tesîrê Dêrsim zaf ser Xarpêt esto. Yanî ma, mesela, î klarnet cinenê, ma kî cinenme. Yanî kincê înan. Yanî, mi va ez aye vajî. Yanî Xarpêt de, muzîkê Xarpêt de çîyo esasî klarnet o. Yanî klarnet Xarpêt de zaf meşhur o, muzîk Xarpêt de falan. Dêrsim de zî klarnet esto? Raver çinê bî, na peydo nika esto. Nika her kes cineno veyvan. Yanî wextê mi de ez ona doman bî, dawul zurna estbî. Rastî. Belê. Ama milet goç keno, sono, yeno, jubîn ra, yanî muşino da, sono. Belê, belê. Kulturê xo, yanî kultur Xarpêt ya taybetî ê Xarput, yanî Harput û Dêrsim Pêrtek verba cêyî, binate de ro esto, yanî o pêr ro Pêrtek o, enê pêr rê çi yo, yanî Harput o, xo kilamê Dêrsim, Harput ser kilamê Dêrsim zî estê, yanî zaf ê. No rid ra tabî kî yewbîn tesîr kenê yewbîn ser, o normal o. O Xarpêt de Dêrsimicî zaf ê. Ya, Xarpêt de, yanî Harput de to so dewan pêro Dêrsimî ya. Î bîn kî mande belkî ya kokê xo ermenî yê, bîyê tirk yan kî bîyê zaza. Tabî ya. Zerrê Xarpêt de zî Dêrsimî zaf ê yanî. Ez uca de menda zana yanî, ti zana. Belê. Rew ra mesela apê min, xalê min, pîyê min î firina xo estbîya Xarpêt de. Ay ra ma zaf pîyê ma esto Xarpêt de. Dêrsim rê zaf nêsonîme, na hat Xarpêt ser sonîme. Belê, şima Xozat û Pertek falan belkî binêna çi şima, çi Xarpêt ser o. Belê, ti ameya Swêd, yanî bi profesyonelî dest bi muzîk kerd. Yanî sinî bi verco, ti sinî dest çi kerd, ma vaj problem çi bî, tu bi çi metodana xebitîyaynî, tu kama xebitîyaynî? Sira ke ez ama, îşte, xora tembûrê xo ama. Jû kî di tenî puşê mi, ma xo girot. Tembûr, yanî bê zanox, mi va bê nana serî kî, hanî, bîrî kerse qerê piroşî deyna. Sira ke ama îşte pesewe peroz kilaman vatêne, hesretî, xerîbî estbî ser mi de. Îşte peydo tayê kirmancî derdorê ma de het soranî moranî î mi nas kerdî. Vengê min dayî, vatî kilaman bê Newroz de vace, uza de vace, kultur, sewê kultur. Îzan de min dest pê kerd. Peydo a hunermenda Swêdî va jû kilam viraze. Mi di hîrê kilam, Ax Welat, yek Sebî Kerî daye. O nî kilamê ke îşte Ax Welat de estê înan. A îşte albuma xo de aye mi wand albuma aye de. Peydo Mi rê da, mi vat ez serî kilamanê xo yê pêro virazerî, kaset kerî. Peydo ez şiya Axwelat, Ankara de Bilal Ercan mi rê alîkarî kerd, hem qeyd de her wext lê mi de bî, hem kî vokal kerd no albumê Axwelat de. Heq rama xo piro kero, ke şî weşîya xo. Ya, henî albumê Axwelat henî ma virast. Yanî heme kilam ko album de, yanî to amade kerdî, yanî? Ya, hemen hemen pêro hemen hemen ê min bî ya. Çar tenî kurmancî, çar zazakî, di tenî tirkî. Belê. Tekst û muzîk, yanî hemeyê to yê? Tayê seke vat mesela keve ew Axdayê muzîk ê min nîyo, ê herêmê Xarpêtî yo mi vato. Ama Axwelat muzîk tekst, yanî zafî ê min o, di hîrê tenî muzîk, tena muzîk anonîm. Tekstê to yê? Ya, pêro ê min ya. Ti şîîr zî nusena? Ti şîîr zî nusena? Va ti şîîr zî nusena an ti tenê semedê kilamanê xo ya tekstan nusena? Tena kilamanê xo a deqe bê mi. Okey. Yanî ti bi xo pekî ti kam hacetan cinena? Ez tembur cinena tena. Tena tembur, nîya qickek, girs. Ama yanî zaf, sira ke ez sona konser monser, derdorê mi de temburvan gere bibo. Jü mey, jü davul, jü nizam çi, jü ke. Ama ez kî bê înan sona, en zafî ez wazena azad bî, yanî sira ke kilam vano. Tay profesyonel temburvanî estê, yanî ekîp. Belê. Ti, yanî tenê xebitîyana, qet yo koma xebitîya heta nika? Nê, kom nê, ez tena tek. Serê xo. Serê xo xebitîyana, yanî baş o. Ez niha, yanî belê ti va yanî tekstan, pekî ti mesela şîîran falan jî gena, yanî şîîran rê falan, yanî beste virazena? Ya, mesela Güzel Diyarbekir jü helbest bî, kut dest mi, hepisxaneyê Diyarbekir de jü grup ke hepis de rê î nivîsê ama dest mi, mi wand, tesîrê xo zaf mi de bî, mi aye vat, Güzel Diyarbekir muzîk virast mesela, aynen. Jü kî anca jü hunermendê tirkan o mi rê jü helbest rusna, şîîr, mi î rê kî zaten muzîk virast, zaf qayîl bî. Nika anca albuma newe de vana, mi vat bî. Yanî kî rêran ke hes kerse, yan kî tesîrê xo bîse, hên kî beno. Yan kî tayê anonîm kilamê kî ez hes kena, rojê kî virnîya ma de ez wazena kamcî kilaman kî ez hes kena, înan pîya vana, hem tirkî, hem kurmancî, hem janê ma. Ebe kilamanê xo pekî kena peydo. Wazena nika ma rê yo kilam, yanî bicîno vajî. Serayîye? Belê. Aha, Serayîye ya. Na Serayîye nika albuma newe mi va ya, virazenê muzîk, dest pê kerde Tirkîya de. Na kilamê dewa ma de, yanî Serayî dewa ma wa. Birayê xo kî Muzirê Qolî yo. Yanî destê xo nîya qol bî, ci rê Muzirê Qolî vatêne. A Serayî de amo vatene. Zaf milet vato, xelet vato. Yanî çîrok nêzanê ya. Mi kî va ez rastî vacerî. Yanî kes nêvano Muzir, tayê vanê Muzir Baba do mi ro, tayê vanê nêzan kam. Ama asil Muzirê Qolî do wa xo ro, wa xo şîya cayê de zewicîya. A o kî nêzan, nêwasto, sira kî şîyo wa xo ardo do piro, zana, qafero, ano dest qol ra. A kî îşte ser nî de nî kilam amo virastên. Mi hat di hîrê serre ra ver aye rê kerd ya telefon, nika belkî serê xo bîyo 80 serrî. Mi va, mi rê qal ke hele çîrok ez to de bêşî pê, Ar kerd nêvat, vat. Pêro çêna xo va, a ma rê kî nêvana çîroka xo. Yanî tu a cînek de qisey kerd. Heya, mordem ma yê, yanî dewa ma yê. He, zaf. Mordem qenê çîrok fekê ay ra eke bikirî album bizanî çik o. Belê. Peydo milet hetê ma anca tayê qesey kerdî, ez kî zana xo ra. Ama mi va na albumê rast kerdîme nika. Hem Muzurê Qolî kena orte, hem Serayî. Yanî namê xo. Ya. Yanî tabî no zaf muhîm o. Yanî zaf kilamê şar, kilamê anonîm, yanî zaf xelet yenî vatî. Sege tu va, yanî çîrok nizanî. O wina goş ra goş eşnawito. Xelet yenî vatiş. O rastkerdişê înan, rastê înan vatiş zaf muhîm o tabî kî. Kerem ke. Canê mi biremno beno. Dayê hal yaman o, bilê halê ma se beno. Muzir qolî do be mi ro, serê mi deceno. Dayê hal yaman o, gulê halê ma se beno. Muzir qolî do be mi ro, kişta mi zonda. Vay spas, weş û war be. Tabî hîkaye enteresan e. Çi heyf ke, yanî ma het de biray danî wayan rê. Tenê rast kerd, top kerd, pers kerd ama yanî orîjînal bî yanî. Belê. Nafa rast bî. Belê, ay albumanê to de zaf kilamî anonîm çin î, yanî gelo ti zaf niwazena vajî, an jî tu firsat nidinî kilamanê albumanê anonîman top bikerî, yanî tu na xebatê tu no derheq de esta çin a, topkerdiş kilamanê anonîman, vatişî kilamanê album anonîman ser o, şarî ser o? Ez anonîm hes kena, bes zaf kes nî karî keno, girotê, ser de vanê ez say, ê min xora kilamê min çirok esto, înan vana raver. Yanî î hazir ê mordem her kes vanê. Ama en peynî de ez mi to rê vat ya, wazena î anonîmê kî qe kes hona nêvato, wazena înan biyarî jan. Tayê kilamê hazir ez hez nêkena, her kes xo ra vato, ez tayê vacêrê. Ez kî wazena emego min bibo tenê, gencî kî, yanî kî ma ra tepîya kam yeno, yî kî kilamanê ma vacêrê. Tabî, tabî, yanî no zaf muhîm o, yanî merdim bi xwe eseran biyaro orte, no tabî kî zaf muhîm o, yanî heqê to esto. Yanî seke to va, tabî tay kilamî estî, hema hema yanî her kes vano, yanî no zî yo taybetîye nîya nê vatişê nê kilaman. Tu pekî muzîk xwu sinî yanî name kena, kan ti eşkena se vacî, çi tarz yo muzîk de virazena yanî? Folk, yanî gelerî folk muzîk ma vanîme, yanî muzîkê gelî. Belê, belê. Mîtalê vanê folk muzîk, reyran protest muzîk. Tayê çîyê kî protesto kena, henî vana, kilaman vana, orte de kî protesto kena. Belê. Yanî tay hêsê min, jîyana min çik o na deqe, ez senê fikir kena, kilam de tenê ana jan. Tabî sedî sed hona nîyamo jan. Zaf çî esto. Pekî. Yanî mesela aranjekerdişî kilaman de kesê ku yanî ti hêna zaf tede xebitîyena, taybetî şim pîya xebitîyenî estî? Nê, tena stûdyo de ma tenê xebitînîme, ser de ez hazir kena muzîk û tekst. Peydo sona stûdyo, oza de profesyonelî mi rê cinenê û nota kenê ser, danê destê mi. Yanî kam tespît keno, kam alet Ez xo kena. Ti tespît kena kam alet lazim o, kam alet bêro cinayîş, yanî meqam o ti tespît kena, o ti virazena. Her şey hazir o, tena stûdyo de qeyd kerdene sona oza. Yanî na albuma peyêne El Ele Vermeli, nîta de Swêdî cayê muzîk estbî, î mi rê alîkarî kerdê, stûdyo mi rê ayar kerdî. Belê. Korona estbî, ez nêşkîya virazerî. Vatî, muracat kerd, ortê 150 kes de mi rê vecîya, albumê vat şikîna virazerê, stûdyo mi ayar kerdî. Belê. Ama kilam ez şiya ser de findeta, temburvan ard, nêzan kamî ard, Swêdî jû kî keman cinit, ez înan vat nîya bicine, nîya bicine, nîya bike. Yanî ti ma vac îdarekerdox, aranjör ti ya, ti ya bi xwu. Pekî nika, yanî hetê teknîka ma, mutleqa temaşekerdoxê ma jî mereq kenî. Yanî nika her kes yew ca de cîneno, o sey verî nîyo, yanî her kes nîno yew stûdyo de nêcîneno. Her kes yew ca de cîneno, o înan anî pîya het, o pîya, ma vac, yo kompozîsyon virazenî. Ya, ya. No senî beno no kar? Tayê, ez hona hente teknîkî hona ser de nêgurîya, ama her çî ez virazerî, ez virazerî, mordem qefelîno yanî, nêşkîno. Na deqe, belkî pêşa rojê de teknîk ez zaf, yanî zana tayê ya çî, ama hente zê stûdyo ez nêzana. La peynî de ti kontrol kena sinê yo muzîk vecîyo werte. Ez vana nî temburvanî bibe, na kilamê de mesela grup keman bibo, na kilam de elektro gîtar bibo, na kilam de nîzan çik bibo. Î kî gos danê min, virazenê. Ti şîya konservatuar, ti kilamanê xwu gorê nota virazena an ti gorê hîsan virazena? Gorê hîs nika. Raver şîya nota muşîya ama peydo amanî ta ez gorê hîsê xo son. Tamam. Yanî ama kilamê min pêro notê xo estê. Yanî sona qeyd kena, uza notê. Tabî, tabî, tabî. Uca mecbur, yanî nota çinê bo muzîsyenî bîn nişkenî bicînî. Gereka nota bibo ku muzîsyenî bîn bieşkî bicînî. Yanî kilam, yew kilam sinî yena werte mesela? Mesela, na kilama peyêne El Ele Vermeli, Belê. Verêno min tirkî ser de nivîsa. Na kilamê, wexta ke Îzmir de jû zelzele bî, na peyêne de. Belê. Mi sêr kerd televîzyon de domanî bê mayî, bê pî, pî xo kerdo quca xo berbeno, aha, mayê xo berbenê, mayê xo çine yan kî. Tesîr a deqe o ama bîra min, analar ağlıyor, babalar ağlıyor. Peydo mi peynî ard. Peynî kî ard girê da dinya, nêzan, nî waxtî yanî. Belê. Kîstenê, ezîyet kerdenê, dinya qilêr kerdenê. Henî vêca. Yanî raver jû çî tesîr keno ser mi de. Belê. Belkî jû kita oza de vecîno, peydo ez î serre tamam kena, girêdana cayê bînî. O muzîk zî gorê ayî tabî ti, yanî. Yanî deqa vecîya bî xo ra. Vecîya, pîya. Min girot, kerd, çünkü tenê, El Ele Vermeli. Nika zaf qayîl bî, Îsveçlî, min Îngilîzî kî tekst ard. Tamam. Qayîl bî. Belê, tayê temaşekerdo wazenî ti, yanî gan ma rê bicînî stûdyo de. Ti wazena yew kilam, yanî bi xwu bicînî vacî an ma yew vîdeo goş bidê? Sima se wazenê se? Ti senî wazena? Ez? Kilamê tu hedre esta, eger esta yew bicîn, eger çin a ma vîdeo. O kilam zaf î. Tamam, yewna bicîne. Ay, pey vacî de ki. Ya, nika Siverek ra jû ombaz mi rê jû kilamê vat ke to, vengê to na kilam rê sono. Ay vacirî. Tamam, tamam. Hîrê rojî ez aye vana, ez hes kerd, belkî aye kî albuma virnîya roja ma de peydo. Na kilamê kena, kena albume. Siverekî yo. Tamam. Ya o koyê Madenî esto ya. Belê, belê. Ya. O, ama janê ma o asıl, orijinal o yo. O. Tamam, baş o, ma goşdarî bikerê, baş o. Gulele delala mi, bejna keyne barîya le gulele, gulele delala mi. Emin nîya şarî ya le gulele, gulele le gulele, gulele delala mi. Derdî mi rê darî ya le gulele, gulele delala mi. Emin nîya şarî ya le gulele, gulele le gulele, gulele delala mi. Derdî mi rê darî ya le gulele, gulele delala mi. Derdî mi rê darî ya le gulele, gulele delala mi. Zaf spas, weş û war bi. Na kilam, yanî temaşekerdoyê ma erciyayê zan, kilam, İzzet Altınmeşe bi namê Maden Dağı Dumandır, tirkî va û hêna zaf bi na kilam bi meşhur. Ama heta ewro zî İzzet Altınmeşe nivato na kilam, yanî kirdkî ya, kilam derê kurdan a, hala sey derê tirkan yanî çî keno. Yanî anca vacero tirkî, vace, binê de vace ke anta kirmanc ya, kirmanca yanî ki. Peki, to yanî ça ra girot na kilam? Sinî kot to de? Heval ser înternet de, Sîveregî esto. Heval Mustafa Karabulut. O têkilî xo rê ra mi ra şêran nusnen, van vace. O vat, a roce qesey kerd, va na kilamê kes zaf nêvato. Ez kî xora kilamanê henên hes kena. Kam ke zaf nêvato, wazena înan biyarî. Peydo mi gos da, ham va ez vacerî. Weş û war bi, yanî tabî gereka ma nê kilamanê xo yê înayînan, yanî xelas bikerê. Ma bi xo hunermendî ma vacî ki şarij bizano ke ê ma yê yanî. Ma ra amê dizden yanî, amê diznayîş yanî. Xora wazîfê hunermandan no yo ke kulturî şar qwerre bikirî, bipawî, verd berî. Belê, ma hema hema amê yanî peynî bernameyê xo. Çîko wazena vacî, semedê temaşekerdoxana, kerem ke û ma tu rê serkewten wazenî, albumo newe înşallah zaf yanî baş bêro roten, bêro vilakerden. Û her daîm kar û barî tu de ma serkewten wazenî. Kerem ke, se vana ti? Ez raver to rê weşî wazena. Heq rajî bo, to ma ard programê xo. Anca ê ke na deqe serê ma kenê, gos danê, înan rê silamanê xo yê germ rusnena. Vana ke ser înternet de na albuma El Ele Vermeli hona newe veca, na û di asmî yo. Ma kerd dijital platform. Şikînê kanalê YouTube de mi rê abone bibê, qayîl berê. Asirê ez keyf wes bena, daha zaf kilaman vana înan rê. Belê. Heq rajî bo. Sima rê pêro înan ra, î kî teknîk, pê kamera de înan rê kî spas vana, Heq rajî bo. Sewa sima xêr bo. Spas to ra, Heq to ra zî razî bo, weş û war be. Seke ma va ma serkewtinî to her daîm wazenî û temaşekerdoyê ercîyayan rê ez zî tabî rica kena ke, yanî bibî aboneyî kanalî to, destek bidî heme hunermendan. Yanî hunermend bi desteyî şar eşkenî, yanî bicûyî, eşkenî kar û barê xo verd berî, eşkenî lingan ser o vinderî. Belê temaşekerdoyê ercîyayî, ma reyna amê peynî bernameyê xo. Ez heme embazanê teknîk rê, xebatkaranê Çarpel Medya rê spas kena. Heme embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma ci rê spas kena û şima rê zî zaf zaf spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn ma nika bi yew muzîka, yew vîdeoya qedînenî. Bimanên weş û war benê, bimanên weşîye de. Olur. Bay bay. Roza Xizirî nawa ma rocê xo bicerîme ma, rocê xo bicerîme ma. Ewro hewn de venena, ewro ez hewn venena, yarê mi kamo vecîno, zerya mi kamo vecîno. Ewro ez hewn venena, ewro hewn de venena, yarê mi kamo vecîno, zerya mi kamo vecîno. Sac de bizer surkîme, sac de bizer surkîme, distar biyarê rarîme, distar biyarê rarîme. Xizir bero sera sero, Xizir bero sera sero, bereketê xo bidero, bereketê xo bidero. Roza Xizirî nawa ma, roza Xizirî nawa ma, rocê xo bicerîme ma, rocê xo bicerîme ma. Ewro hewn de venena, ewro ez hewn venena, yarê mi kamo vecîno, zerya mi kamo vecîno. Qawta Xizirî tevdîme, qawta Xizirî tevdîme, nanê tîrekî pocîme, nanê tîrekî pocîme. Cîran be cîran şîme, cîran be cîran şîme, qawta Xizirî vila kîme, qawta Xizirî vila kîme. Roza Xizirî nawa ma, roza Xizirî nawa ma, rocê xo bicerîme ma, rocê xo bicerîme ma. Ewro hewn de venena, ewro ez hewn venena, yarê mi kamo vecîno, zerya mi kamo vecîno. Ewro ez hewn venena, ewro hewn de venena, yarê mi kamo vecîno, zerya mi kamo vecîno. Roza Xizirî nawa ma, roza Xizirî nawa ma, rocê xo bicerîme ma, rocê xo bicerîme ma. Ewro hewn de venena, ewro ez hewn venena, yarê mi kamo vecîno, zerya mi kamo vecîno. Ewro ez hewn venena, ewro hewn de venena, yarê